Zaɣ yini ka di lɛbi barina ti a, ka a laɣim a piɛbirimi ka suuri ka bolli piɛb suu. Di zuɣu o yɛn yɛli shɛlikam zaa ha n-ti ni bahi n nya a maŋa laa ka a bɔri ni a yɛli ti ma. Amaa di zaa yoli ti bi bahi mi nimaani din ti ni la shɛli kuri ni. Amaa di zaa yoli yi niŋ shɛm maa di wuhi ni yi bɔhimda, yi labi yi ni bɔhimmiya gari yi ni bɔhim shɛm ŋɔ maa, yi ni tooi niŋ binshɛɣu dahin shɛli. A chɛ ka o shɛli ni kuli yɛli shɛli maa din ka n gba di nya a yi niŋdi komidi tiri niriba chɛ di lari maa tiba ka ban lara di chɛ ka a maŋ active ka di kura lari then n bi mi ŋun sabi story maa ban yɛn zaŋ yɛltɔɣa ŋɔ pahi domi ti gba ni niŋdi komidi maa bi tooi kpam bi tooi booni ti na ti yɛri ti li so ka i gba zaŋli n pahi A yi niŋdi binshɛɣu kam, di tam a ni be luɣ shɛli polo niŋdi li maa, di kaya ni taɣira. Di zuɣu hal ti gba ni niŋdi komiti ŋɔ, yi mini yɛli yɛtɔɣ shɛli bee ka yi akti yɛtɔɣ shɛli ka bɛ yɛli ya kamani asanzanim lihira ka bihi lihira. Content malila ban ni tooi niŋdi. Ta so ŋun directali maa next time bɛ na pɔri pam ni ta so ŋun directali maa next time bɛ na pɔri pam ni lala dialogues. But delivery n kpɛri a last scene maa a di lahi mali chance ni a niŋ comedy shɛli ka a bi tooi niŋli dini n nyɛ waa maa shee a di ku yɛn wala waa maa kamani a di pun mila di ɛhɛn a ni nyɛ comedian ŋɔ a ni tooi yɛla li comedian ŋɔ o zɔri turi a yaa ni be shɛm maa comedy di veela ninvuɣu shɛba ka ŋun Zaasi ni nyɛla daa bi viɛla di zuɣu niŋ nimmohi ka baa sabi shɛm maa ɛhɛn di konko na kurila niriba. To judges maa ti puya ka pam pam wallahi bi pam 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 ka pam wallahi bi pam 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 ka biɛla because already ka bin bilifu n bala maa to ka nyɛ ya simli nim bɛ duu ŋɔ ni simli nima di biɛni. Yaa chɛm ka ka ti kamara ŋɔ. Samli nim baana wom yɛ nuhi ka nya aa nuwa bi chiri mali shiri ti de yam yama bi bɛ duu ŋɔ ni wom yɛ nuhi aa mali shiri zaɣ yɛlli yɛ biɛni okay sudo Sudo yi tooi bela to eh Naa zom ti nam bɔŋ eh hali o yo n na kuli kuli ka kpa jɛjis maa pam Naa zom bi niŋ adalichi pam o di zuɣu Naawuni yo samli viɛli eh zuŋɔ dabisili ŋɔ maa Ti bɔri ni ti yɛn yila di ko kamani ni di pun yɛli shɛm maa, daa ti zuɣulan pa kpɛna o ni kpɛna ŋɔ maa ŋuna m-pa n-niŋ free ka tɔɣisi din beni amaa ka zahim. Man nyɛla mɔro, Jɛn nyɛla mɔro amaa m ba zuɣu dabiɛm a zo pina m-bɔŋɔ. Di zuɣu simlinima nti pahi ti deei yɛm ni zaayɛlli diɛm timla sandaani niŋya pam nti pahi singini maa polo simdi yaha ni wunzaligu ni maligu di zaaha be sandaani maa ni. Zuŋɔ dabisili ŋɔ maa yaa n-nyaŋ ti bee kpiɔŋ n-nyaŋ ti ti ku tooi niŋ ti competition maa. Bɛn ti di je ni duu maa doya la ka kpamba maa ti yɛn laɣim ka ti bi mi ti ni yɛn zaŋ lahibali shɛli ti. Hali nyin maŋmaŋ yi wum lahibali shɛli bee yɛtɔɣ shɛli din beni maa, a ni baŋ ni bilichini ŋuna di bi tu ni ti di ti paai laa ka ti ʒiya n-ti a ti bi mi ti niŋdi haba. Di zuɣu di mi ku tooi yi n noli ni, di ku tooi yi President noli ni. Di zuɣu lahibali shɛli din lee beni ti industry ŋɔ puuni, ti jilima lam President ni zaŋ ti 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 gba ni yɛli shɛm maa, a ti lee n daŋ yiŋ kundi. Ti yi ti wum li yiŋ polo yaa, fine, amaa ka kpe ka ti yɛn wum din yɛli. Ka Naawuni pini ti nyɛvili wɔɣinli ni alaafee. Naawuni pini ti nyɛvili wɔɣinli ni alaafee. To din lan beni pahi, dimiya suɣilo groups kam din be kpe, ka mi maŋ pam kpe yi ti ti platform maa tabili kpamba maa ni gbaai shɛli kam, di nyɛla next week. Simlinim ni baŋnim maa ban tooi ti tooi tuhi ti normal duties din chɛ ka yi baŋ. Amaa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ di maa ka yɛligu. Naawuni deei so judges maa ti puya ka paɣa pam. Chairman, ni yɛn nyɛ chairman of the day di zuɣu ti pili minti ka ti yɛn pili yi pa n-tooi labina ŋɔ. Di zuɣu kuli ʒini ya. Ni zaya ŋɔ.